Damanik boru pakon panganogolan. Tumpuan Damanik Jaya. Ni uhur nami nasiam ma, mandu lagu pe deh. Ya, terima kasih dengan nasiam tondong nami. Jadi, sonaha tondong nami. Langsung roh ma nami dengan nasiam marsombah, atau kalau nami dengan nasiam. Ya. Bapakta ganupan na marpariban sebagai panogolan, halani sihol ma hita mangalo-alo tondongta. Jadi, ase dengesi ma hita panortorta, sombahi ma hita tondongta. Ulang gijangan holi daripada tondongta tadi. Tunduk ma hita terus sampai idilo. Ya, nomor saya pertama, Pak. Ya, hubani nasiam parmusik nami, sihol ma hanami, boru ni Damanik sonai ge panogolanni. Iya. Mangalo-alo tondong nami. Halani ai, baen nasiam ma lobei tortor na marpardonguan hujai. Iya. tondong hanami na leman, ija ulang iparuhurhon. Holong mangalop-holong, pintor imbut ni ganup horja. Tondong simada poda, toru simada gogo. Horas, horas, horas. Ya, terima kasih. Sonari iondoskon hanami ma hubani nasiam tondong nami. Ya, jadi terima kasih ma hubani nasiam boru pakon panogolan ni tupuan. Domma ijalo nasiam, jalo hanami parrohahon nasiam. Janah ijah hanami adong do ijon siboan-boanon nasiam. Tapi idah hanami ma lobei tene. Sabar nasiam paimahon. Nah, ya. Jadi hubanta na marsanina, tu abang nami, pakon haha nami, domma roh boru pakon panogolanta. Idah hita, anggo ni uhur nami, baen nasiam ma tambani. Ya, ase malas uhur ni panogolan pakon boru ni tupuanta. Anggo lang adong si Gerger, si Merah pe jadi. Terus lah itu nih. Anggo lang si Red. Ayo. Anggo lang adong si Gerger, si Merah pe jadi dah. Si Red, si Red. Adong pe si Gerger atau si Merah ai. Iya, jadi domma mariah hanami tondong nasiam. Jadi ijon ipadas hanami tene, hubani nasiam boru pakon panogolan ni tupuanta. Jadi anggo nami tondong nasiam, tulang nasiam, orang tua nasiam. Ya. Panorang on sebagian adong do baru panen, sebagian adong lape panen. Anak musim kemarau kan lagi. Tapi ya, sada do uhur nami. Oh, sada do uhur nami tondong nasiam. Damani. Jadi bani na domma igoki hanami, ya, boan-boan nasiam on. Jadi sada tonggo ma hita bani tupuanta Damanik boru pakon panogolan na adong i Cikarang, lambin ibotoh hita ma keluarganta, janah boi hita saling mendukung antara satu dengan yang lain. Satonggo hita, marbuah marbanggal hita i tongah-tongah keluarganta. Ai ma hurasa sahap bani hanami, jadi ase ibaen parmusik ma lobei lagu Dedeng holi paduahon na parlobei si Talasari. Ya, tortor hita. Jadi, Nah, Kak, udah. Udah. Glenn, jangan kau ngomong. Yang lain nami. Jadi, songon na dos ni riahta, sonai ma ibaen hita. Jadi, na sampai marsiaturan, tapi marsiaturan. Jadi, hubanta ase marpasang-pasangan, ulang hita tingko pasangan ni. Iya. Parlobei penasehat. Pada sehat dulu. Pada sehat. Ketua panitia BPH pakon ketua ni adat. Berpasang-pasangan jajaran ini. Jadi, mulai lobei, mulai ini, ini naik, lalu masuk ketua. Tema jalo hita laguta, niuru mulai ma ibentuk barisan ni tema. Sesuai pasangan ma, Bapak. Ya, langsung masuk, Pak. Kasihan, langsung masuk, Pak. Sadina pangarapon ri, jongjong nasiam ma seriap hita manortor, riap ma hita mangemgas manortor, manalo-alo haganupan sindohorta. Tongtong pangalapan poda, jolma nasiam ma sero hanami marsombah, poda hinasiam hanami na lepak, ulang palembang lumbai adat Simalungun. Kual nami, kual nasiam ma gomrani. Ase manortor hanami on, na marsadina janah martongtong, maranak boru. Terima kasih ma hata ni hita bani Tuhan. Kita melalui penasehatta. Hubani nasiam parmusik, ipangindo nami sada lagu Kasih-Nya Seperti Sungai. Rekam lagu, parmusik. Iya. Kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Holong-Mu Tuhan bagalos, holong-Mu Tuhan bagalos, holong-Mu Tuhan bagalos bennami on. Holong-Mu Tuhan bagalos, holong-Mu Tuhan bagalos, holong-Mu Tuhan bagalos bennami on. Pertama. Asa pajumpa.